Hello mga ka-champions, welcome back to our channel. Naami karon sa National Harbor diri sa Maryland. So, weekend man karon sa Sabado, daghang tao. Ay na ay fireworks diri sa National Harbor. Oo, okay ra ang kabugnaw. Dili kayo bugnaw karon. Still November pero December ang bugnaw ng diri. Wala nang ayati dito. So, kita na ito nga daghang kaayo tao diri tungod kay na ay fireworks diri gid mismo sa National Harbor. Ibo kayo mga ka-champions diri sa National Harbor. Kadaghan sa tao. Baliktas lang agi kay gipangita na mo ang kabarkad sa akong anak. Mag-meet up magud sila karon diri. Reflection ng year. Wala siya mga ka-champions. Ay, ang mga barkada. Ayan sila. Hey! Oh, that's hard. I was So maglakaw lang sa ta, just let them call us with the asa. Ito sa tabi pa pa din. Lawrence. How are you? Hey. Hey, Josh. How are you, Josh? Hi. Charlie. Hello. Nice to see you. Juno, happy birthday. Hey. We'll just walk around sama and you'll just call us, huh? I'll just call you guys. Okay. Here's the keys. So What do you mean? the keys, I'll keep it with you guys because my pockets are Okay. just in case. Okay. And do you want the ticket? Which ticket? Just hold up the ticket. Ah, lagi. Hawiri mo. Alright, we'll just walk around. Guys, I'm gonna be running up. So, nakausap din kamo ang misis. Laag lang po sa amin ate. That's how it is. Kadibo, daghang tao.
Daghang tao mga ka-champions. Ay tapo dito nag-dinner. And this is the National Harbor. Ano siya ang capital wheel diri. Then mga yate. Look kaya ang colors. The change. Kita nyo na capital. Di lang kayo klaro. Kaya di na ko ma-zoom kayo capital wheel. You're in Maryland. Maryland side. Then you notice most of ang bridge dia o kanang Uruguay. Ang bridge dia. That is a bridge na nag-connect sa really na side. This is Maryland. Nag-connect sa state of Virginia. Ito ang other side. Alright mga ka-champions, thank you for watching. Ayaw kalimot o click sa like, thumbs up, share and subscribe, and hit that notification bell para updated mo sa sunod na video. Daghang salamat and God bless.